Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен, студире Алена Артемкина. Сывлӑх сунатӑп сире. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хакланать пулин те ыттисенчен йӳнӗрех пулӗ. Ҫитес уйӑхран Шупашкарта обществӑлла транспортпа ҫӳремелли билет хакӗ ӳсет. Кун пек тӗслӗх хальлӗхе ниҫта та ҫук. Ҫӗмӗрле районӗнчи Тури Кӑмашасем таса урам хӑйтытӑмлӑха пӗрлешсе каяшсене пуҫтарассине йӗркелесе пыма пуҫланӑ. Ҫӗнӗ сцена ҫине тухасса Шурут ял тӑрӑхӗнчи пултарулӑх ушкӑнӗсем чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Комсомольски районӗнче культура ҫурчӗ ҫӗкленет. Йӑлӑмра вӑрман касакансем ӑмӑртӗҫ, Мускав ҫыранлӑхӗнче юмах кӑтартӗҫ. Шупашкар ҫуралнӑ кунне хулан кашни кӗтесӗнчех паллӑ тума хатӗрленеҫҫӗ. Шупашкар тӗп больницин ҫӗнӗ ҫуртне тӑвасси вӗҫленсе пырать. Ӑна кӑҫалах хута яма палӑртаҫҫӗ. Ӗҫсем мӗнле пынипе правительство ертӳҫи Иван Моторин паллашрӗ. Ҫӗнӗ поликлиника Ленин проспектӗнчи вуниккӗмӗш ҫурт вырӑнӗнче, малтан ача ҫуратмалли больница пулнӑ ҫӗрте ҫӗкленет. Ӑна 2017-мӗш ҫулта тума пуҫланӑ. Кивӗ поликлиникӑра кунне 1200 ҫынна йышӑнмалла, анчах пулӑшу ыйтса килекенсен йышӗ унта икӗ хут нумайрах. Ҫавна май тухтӑр патне яланах черет пысӑк. Ҫӗнӗ сиплев ҫурчӗ ҫак ыйтӑва татса пама пулӑшӗ. Ӑна тумашкӑн 834 миллион та 500 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Вӑл шутран 163 ытла миллионӗ медицина хатӗрӗпе сӗтел-пукан туянма. Кунта Гагарин урамӗнчен аяларах вырнаҫнӑ ҫуртсене пӑхса тӑракан участоксем пулаҫҫӗ. 11 участок кунта килет. Кунта ҫавӑн пекех узкий специалистсем те пӗр ӗнтӗ. Окулист, эндокринолог, травматолог, хирург, лор-врач, урологсем пулаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хӗрарӑмсене пӑхса тӑракан врачсен отделенийӗ пирӗн ҫакӑнта тӑваттӑмӗшпе пиллӗкмӗш этажа куҫса килет. Ача-пӑча уйрӑмӗ пирӗн иккӗмӗш этажра планироваться тӑвать. Ҫавӑн пекех ку поликлиникӑра дневной стационар тетпӗр ӗнтӗ. Дневной стационар пулать. Маммограф, флюорограф, компьютерный томограф тетпӗр ӗнтӗ. Рентген-диагностический комплекс, ҫӗнӗ УЗИ аппаратсем пулаҫҫӗ. Желудока пӑхмалли эндоскопический аппарат пулать. Поликлиникӑн пӗтӗмӗшле лаптӑкӗ 17 пин ытла тӑваткал метр. Кунне кунта пин ҫынна йышӑнма пултараҫҫӗ. Строительсем ӗҫе палӑртнинчен маларах пӗтерӗҫ. Ҫурта шал енчен кӑна йӗркене кӗртмелле юлнӑ тата ӑшӑ тытӑмне туса ҫитермелле. Монтаж ӗҫӗсем паянхи кун 90%, оборудовани, йывӑр оборудованисем уже киле пуҫланӑ кунта пирӗн поликлиникӑна. Срокӗ пирӗн 2020 ҫулта пӗрремӗш кварталта, но пирӗн шухӑшсем кӑҫал ҫулталӑк вӗҫлениччен ӑна хута ярасси. Сӗтел-пукана, медицина хатӗрӗсене поликлиникӑна авӑн уйӑхӗнче кӳрсе килме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Шупашкарти обществӑлла транспортпа ҫӳремелли билет хакӗ ӳсет. Кун пирки хула администрацийӗн ҫыхӑнупа транспорт, пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗн пай пуҫлӑхӗ Андрей Васильев пӗлтерчӗ. Халӗ троллейбуспа ҫӳренӗшӗн ҫынсен 20 тенкӗ тӳлемелле, тепӗр уйӑхра 22 тенкӗ. Банк е транспорт карттипе 20 тенкӗ. Автобусра та 2 тенкӗ ытларах тӳлемелле пулӗ. Пӗрре ларса кайма 25 тенкӗ. Халӗ билет 23 тенкӗ тӑрать. Карттӑпа усӑ куракансем сахалрах тӳлӗҫ, 21 тенкӗ. Хула администрацийӗн ҫыхӑнупа транспорт тата пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗн пай пуҫлӑхӗ Андрей Васильев ӑнлантарнӑ тӑрӑх, хаксене халӑха турттаракан транспорт хуҫисем ыйтнипе ӳстернӗ. Ҫакна ҫулталӑкӑн иккӗмӗш кварталӗнче йышӑннӑ. Ҫав вӑхӑтрах Атӑл тӑрӑхӗнчи федераци округӗнчи регионсемпе танлаштарсан Шупашкарта ҫул укҫи чи йӳнни. Ҫӗмӗрле районӗнче Халӑх пуҫарӑвӗ республика программипе усӑ курса кӑҫал 40 проект пурнӑҫа кӗртнӗ. Вӗсен пӗтӗмӗшле хакӗ 25 миллион тенкӗ. Укҫа-тенкӗн пӗр пайӗпе мӗнпур ял тӑрӑхӗнче каяшсене пуҫтармалли вырӑнсем йӗркеленӗ. Контейнерсене хӑҫан илсе килӗҫ тата Тури Кӑмашара пурӑнакансем ӑпӑр-тапӑр пуҫтарас тӗлӗшпе мӗнле ҫӗнӗлӗх шутласа кӑларнӑ? Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Паянхи куна республикӑри халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа усӑ курса Ҫӗмӗрле районӗнче ӑпӑр-тапӑр пухмалли 90 лаптӑк хатӗрленӗ. Ҫакӑн валли ултӑ миллион та 300 пин ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Йӗрке тӑрӑх лаптӑксем пур ҫӗрте те пӗр пек. Районта халӗ Европа стандарчӗсемпе килӗшсе тӑракан 192 контейнер ҫитессе кӗтеҫҫӗ. Каяшсене авӑн уйӑхӗнчен савӑтсене тултармалла. Хальхи вӑхӑтра ӑна михӗсене пуҫтараҫҫӗ. Регионти оператор вӗсене графикпе килӗшӳллӗн турттарнӑран пӑтӑрмахсем пулман. Калас пулать, юлашки вӑхӑтра тесе каясси йӗркеленчӗ, графике тытса пыраҫҫӗ. Жалобӑсем, ҫавӑн пек шалусем, шавланисем ҫукпа пӗрех. Ҫукпа пӗрех малая пуна йӗркеленсе пырать тетӗп. Ҫитмесессӗн, контейнер площадкисем ҫитмесессӗн, ҫитес ҫулта каллех хутшӑнатпӑр. Тата кирлӗ вырӑнсенче ҫак площадка шутне ӳстеретпӗр. Каяшсене пуҫтарассине Тури Кӑмаша ялӗнчи хастарсем ҫӗнӗлле йӗркелеме шут тытнӑ. Кун пек тӗслӗх хальлӗхе ниҫта та ҫук. Тури Кӑмашасем Таса урам ятлӑ хӑй тытӑмлӑх йӗркеленӗ. Правление виҫӗ ҫынна суйланӑ. Ялта пурӑнакансем ӑпӑр-тапӑр валли савӑтсем лартма хӑйсемех ятарлӑ вырӑнсем йӗркеленӗ. Унсӑр пуҫне вӗсем каяшсене уйӑрса пуҫтарма йышӑннӑ. Пластик таврашӗ пӗр ҫӗре, хут валли урӑх вырӑн, кӗленче тепӗр тӗлте. Ҫак япаласем валли вырӑнти предприниматель ятарлӑ пункт уҫнӑ. Вара унта илсе пыраҫҫӗ вӗсем ҫак килте полиэтиленовая пленка, хут, кӗленчесене, пластик кӗленчесене пурне те унта илсе пырса сдавать тӑваҫҫӗ вӗсем. Вӗсене учета илетпӗр, вӗсене пухӑнса ҫитсен чӗнсе илетпӗр. Ҫак вторсырье пуҫтаракансене е хамӑр кайса паратпӑр, ҫав пухӑннӑ укҫапа тӳлетпӗр ҫак мусор сдавать тӑнӑшӑн. А эпир ку каяшне нумай пухӑнмасть, нумай пухӑнмасть, ӑна виҫепе паратпӑр. Тури Кӑмашасен пуҫарӑвӗ район администрацийӗнче ӗҫлекенсене те кӑсӑклантарнӑ. Эп шутлатӑп, ку вӑл малалла аталанса пыракан япала. Мӗншӗн тесессӗн программа пӗлетӗр, унта иккӗмӗш этап вӑл раздельный сбор теҫҫӗ. Вот вӗсем ҫавӑн патне хатӗрленеҫҫӗ. Вӑл тоже хӑйне майлӑ опыт. Ӑна эпир пӑхса пыратпӑр. Мӗнле аталанса пырать, халӑх мӗнле йышӑнать. Пӗчӗккӗн ӑна малалла аталантарса пымалла пулать тесе шутлатӑп. Тепӗр хут усӑ курма май пур ӑпӑр-тапӑра пунктра сортлаҫҫӗ, михӗсемпе ятарлӑ савӑтсене тултараҫҫӗ. Пурӗ 12 тӗрлӗ япала. Ӑпӑр-тапӑр илсе килекенсен ячӗсене журналта ҫырса пыраҫҫӗ. Ӗҫлеме пуҫланӑранпа кунта 355 кило тепӗр хут усӑ курма тума юрӑхлӑ ӑпӑр-тапӑр йышӑннӑ. Хакӗ 1200 ытла тенкӗлӗх тесе палӑртнӑ. Ҫак укҫана регионти оператора ниҫта усӑ курма юрӑхсӑр каяша турттарнӑшӑн тӳлеме палӑртнӑ та. Ӑна та ҫын шучӗпе мар, каяш мӗн чухлине кура. Ҫаксене мусора пӑрахмастпӑр, вӗсене хӑваратпӑр хамӑра валли. Акӑ кунта юртуҫ кӑтарт-ха. Акӑ алюминий вӗсене пӗрне йӑтса кӑтарт. Тоже ним те пӑрахмастпӑр, ҫакӑнта хуратпӑр. Кусене. Кӗленчесене те ҫакӑнта хӑваратпӑр тоже. Кӗнеке макулатура отдельно пуҫтарӑнать, картон уйрӑмӑн пуҫтаратпӑр. Хальлӗхе ял ҫыннисем патне регионти оператортан каяш турттарнӑшӑн тӳлемелли квитанцисем килсе тӑраҫҫӗ-ха. Икӗ ен хушшинчи килӗшӳ вӑя кӗрсен тӳлев хучӗ хӑй тытӑмлӑх адресӗпе кӑна килмелле. Ҫак ҫӗнӗлӗх юпа уйӑхӗнчен пурнӑҫа кӗрессе шанаҫҫӗ ял ҫыннисем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Михаил Солин. Кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗнче сирӗнпе Комсомольски районне ҫитсе килӗпӗр. Унта ҫӗнӗ культура керменӗ тӑваҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Шупашкарта хула ҫуралнӑ кунне халалланӑ мӗнле ӗҫ-пуҫ иртессине каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ реклама, пирӗнпех пулӑр. Новая фотостудия «Фотограф». Принимаем заказы на работу фотографов на вашей свадьбе. Подробности по телефону 60 22 99. «Фотограф». Ваши лучшие воспоминания. Чебоксары, не упусти грандиозную распродажу. Куртки из коллекции прошлого сезона всего за полцены от 1480 рублей. Ветровки от 1000. У нас в Ермаке. Проспект Максима Горького, 49. Крахмальному заводу «Чувашьень Крахмал» село Яльчики требуются технолог, лаборант, электрик, специалист по закупкам. Телефон 8 927 667 19 55. Требуются монолитчики в Нижний Новгород. Вахта 20 дней. Телефон 8 937 379 02 90. 20 августа в Чебоксарах ведет прием хирург-флеболог клиники лазерной хирургии «Варикоза нет». Успейте записаться по телефону 270 555. Чебоксарский экономико-технологический колледж проводит бесплатное обучение предпенсионеров. Телефон 55 45 66. Главбух собирает друзей на пикник. Первый бухгалтерский журнал отмечает свое 25-летие и устраивает большой праздник. 18 августа в парке Амазония вас ждут семейные мастер-классы, подарки и конкурсы. Приходите с семьей. Компания «Теплэко» – единственный российский производитель подобных энергоэффективных обогревателей на основе кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель «Теплэко» работает по принципу русской печи. Быстро нагревается, затем долгое время отдает тепло, не потребляя электроэнергии. При использовании терморегулятора потребление всего 2,5-3 киловатта в сутки, высокий КПД. Обогреватель «Теплэко» не сушит воздух и не выжигает кислород. Может быть использован для квартир, загородных домов и других помещений. Абсолютно пожаробезопасен. Только сейчас идет акция. Обогреватель «Теплэко» стоит всего 2400 рублей. Приобрести его можно по адресу Чебоксары, Гузовского, 14, телефон 28 53 06. Пожизненная гарантия. Включил и забыл. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. В связи с расширением производства АБС «Взаимоавтоматизация» объявляет набор следующих вакансий. С 19 по 23 августа выставка-продажа в городе Чебоксары. ДК тракторостроителей и Герский бульвар 36. Новая коллекция шуб от ведущих фабрик города Пятигорска. Норка, Каракуль и новинка сезона Мех Керли. Меняем старую шубу на новую. К нам скорее приходите. Мы построим Волга-Сити. Волга-Сити – чудный дом. Счастье мы поселим в нем. Исполни мечту всей семьи. Чудесные виды, автономное отопление, парк Амазония, близость набережной, развитая инфраструктура. В жилом комплексе «Волга-Сити» на улице Афанасьева. Звоните 277 558. Приходите в Антей-сервис или оформляйте заказ на сайте anteyservice.ru. Доставка по всей России. Икӗ ялӑн пӗр савӑнӑҫ. Комсомольски районӗнчи Шурут тата Шурут Нурӑс ҫыннисемшӗн тинех культура вучахӗ ялкӑшма пуҫлӗ. Ҫӗнӗ клуба ялсене аталантармалли патшалӑх программипе килӗшӳллӗн тӑваҫҫӗ. Ӗҫсем мӗнле пынипе Алиса Александрова паллашрӗ. Малтанхи культура ҫуртне кивелсе юхӑннӑран 20 ҫул каялла хупнӑ. Ун чухнех вырӑнти артистсене Шурут шкулӗ хӑйӗн хӳттине илнӗ те паянхи кунчченех репетицисем, уявсем унта иртнӗ. Ҫӗнӗ клуба ӗлӗкхи шкул вырӑнӗнче тӑваҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пуҫланӑ ӗҫсен пӗтӗмӗшле хакӗ вунтӑватӑ миллион тенке яхӑн. Паянхи кун тӗлне икӗ хутлӑ ҫурта хӑпартнӑ, тӑррине витнӗ, канализаци, шыв, газ кӗртнӗ. Пӗр сӑмахпа, мӗнпур ӗҫӗн 65 процентне тунӑ. Ӗҫсем йӗркеллӗ пыраҫҫӗ, срокпа ӗлкӗрсе пыратпӑр. Халех электроснабжениепа ӗҫлеме пуҫлатпӑр. Кӗҫех штукатурсем ӗҫе пуҫӑнӗҫ, ҫав хушӑрах чӳречесене лартма палӑртнӑ. Тепӗр бригада вара клуб таврашне тирпей-илем кӳрес енӗпе ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫӗнӗ ҫуртра хӑтлӑ та ҫутӑ пӳлӗмсем пулӗҫ. Кунтах вулав залӗ те вырнаҫӗ. Малтанах кунта 114 ҫын вырнаҫмалӑх зал йӗркелесшӗн пулнӑ. Строительсем вара хыҫалти пайне те усӑ курса тепӗр 24 ҫын вырнаҫмалӑх балкон тума сӗннӗ. Ҫӗнӗ клуб ҫурчӗн проекчӗ питӗ хӑйне евӗр. Тепӗр чухне иртен-ҫӳренсем кунта мӗн пулассине чарӑнсах тӗпчеҫҫӗ, теҫҫӗ строительсем. Ялта пурӑнакансем те хӑйсен савӑнӑҫне пытармаҫҫӗ. Эпир яланах ҫак клуб мӗнле стройка мӗнле май пулнине килсе куратпӑр, пӑхатпӑр, савӑнатпӑр, строительсемпе калаҫатпӑр. Фундаментран пуҫласа пирӗн куҫ умӗнче ҫак кӗске вӑхӑтра ҫакӑн пек клуб пулса ларчӗ. Шурут ял тӑрӑхӗнчи пултарулӑх ушкӑнӗсем те ҫӗнӗ ҫурта кӗрсе вырнаҫасса чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Пирӗн ҫак ял тӑрӑхӗнче ҫак клубра вунӑ секци, вунӑ кружок ӗҫлет. Вӗсем хушшинче пирӗн Шӳлкеме ансамбль, ҫавӑн пекех Шӑхаль эстрада ансамблӗ, ачасем валли, сӑмахран, драм-кружок. Ҫак клуба хута ярсассӑн чӑн-чӑнах та мероприятисем нумайланасса эпир шансах тӑратпӑр. Клуба раштав уйӑхӗнче туса пӗтермелле. Строительсем ҫӗнӗ ҫулччен хӑйсен умне лартнӑ тӗллеве пурнӑҫлама шантараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Ангалакова. Шупашкарӑн 550 ҫулхи юбилейӗ тӗлне кӑларнӑ медалӗн черетлӗ хуҫисем тупӑнчӗҫ. Ӑна хула аталанӑвне тӳпе хывакан, ун пурнӑҫне хастар хутшӑнакан ҫынсене параҫҫӗ. Чи малтан ку медале Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсем тивӗҫнӗ. Хальхинче спортсменсене чысларӗҫ. Пӑр керменӗнчи конференц-зала республикӑри спорт аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ спортсменсем чылайӑн пухӑнчӗҫ. Кашни хӑй вӑхӑтӗнче республика ятне ҫӗкленӗ. Халӗ те Чӑваш Ен чысне тӗрлӗ ӑмӑртура тивӗҫлӗ хӳтӗлет. Пурте наградӑна тивӗҫ. 26 ҫынна Шупашкар пилӗкҫӗраллӑ ҫул тултарнине халалланӑ медальпе чысларӗҫ. Сӑмах май, тӗп хула ҫуралнӑ кунӗ тӗлне ҫак наградӑна пилӗкҫӗраллӑ ҫын илӗ. Вӗсен йышӗнче Олимп чемпионӗ Валентина Егорова. Манса каймаҫҫӗ, кашни ҫулах поздравлять тӑваҫ, медальсем парнелеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та питӗ пысӑк тав вӗсене. Пӗтӗм тӗнчери ВКЦ каратэ конфедерацийӗн вице-президенчӗ Вячеслав Тимофеев 2001 ҫулта тӗп хулара пысӑк ӗҫ-пуҫ ирттерме палӑртать. Сӑмах май, вӑл та Шупашкарӑн ҫавра ҫулне халалланӑ медале тивӗҫрӗ. Хамӑншӑн эпӗ шутлатӑп, ку маншӑн аванс кӑна тесе. Хама хушатӑп тата малалла талпӑнмалла, ӗҫлемелле, республика ятне, халӑх ятне ҫӳле-ҫӳле ҫӗклемелле. 2021 ҫулта Шупашкара эпир илсе килесшӗн. Тӗнче шайӗнче иртекен ӑмӑртӑва вӑл тӗрлӗ-тӗрлӗ тухӑҫлӑ килӗшӳ мелӗсемпе иртмелле. Малтанласа калаҫу пулса кунта пирӗн хула пуҫлӑхӗсем те, республика пуҫлӑхӗсем те хирӗҫ мар. Ыран-паян август вӗҫӗнче килеҫҫӗ делегаци, тӗнче спорт организаци делегаци килет. Вӗсем пӑхса тухаҫҫӗ кунта пирӗн спорт объекчӗсене килӗшеҫҫӗ пулсассӑн, эпир хирӗҫ мар пулсассӑн ҫак шутсӑр пысӑк ӑмӑрту, тӗнче шайӗнчи ӑмӑрту. Кӑштах хутшӑнаҫҫӗ 5000, 6000 спортсмен пулса иртмелле. Пӗтӗм Раҫҫейри самбо федерацийӗн ертӳҫисем унта ӑсталӑхне туптакан ҫамрӑксем те кӑҫал пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ. Самбо енӗпе Европа тата Раҫҫей шайӗнче иртнӗ ӑмӑртусенче вӗсем малти вырӑнсене йышӑннӑ. Ҫакӑ, паллах, хисепе тивӗҫ. Раҫҫейри самбо федерацийӗн вице-президентне Евгений Селиванова медаль парса чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Вячеслав Ильин. Шупашкар ҫуралнӑ кунне халалланӑ ӗҫ-пуҫ ҫитес вырсарникун пуҫланать. Программа анлӑ. Хулан кашни районӗнче уяв иртӗ. Хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх Шупашкарта тата Йӑлӑмра пӗр харӑсах 12 уяв лаптӑкӗ ӗҫлӗ. Садовый микрорайонта тинех пӗрремӗш хут интерактивлӑ тӳрем уҫӑлӗ. Вырсарникун вунӑ сехетре Атӑл леш енче вӑрман касакансен конкурсӗ иртӗ. Унта вӗсем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартӗҫ. Чи лайӑххи ята ҫӗнсе илессишӗн Чулхула облаҫӗнчи, Мари Элпа Карелири тата Чӑваш Енри маҫтӑрсем тупӑшӗҫ. 11 сехетре Мускав ҫыранлӑхӗнче ачасем самокатпа ярӑнса ӑмӑртӗҫ. Ҫакнашкал ӗҫ-пуҫ Раҫҫейре пӗрремӗш хут иртӗ. 18 сехетре кунтах Пӗтӗм тӗнчери карусель сказок пуканесен театрӗн пӗрремӗш фестивалӗ пулӗ. Сӑмах май, халӑх юмахӗсем тӑрӑх лартнӑ спектакльсене Атӑл хӗрринче ҫурлан 23-мӗшӗччен кӑтартӗҫ. Кунта Мускаври, Китайри, Японири тата Бангладешри артистсем хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштарӗҫ. «Карусель сказок» фестиваль пирки пире Чӑваш патшалӑх пукане театрӗн тӗп режиссерӗ Юрий Филиппов тӗплӗнрех каласа кӑтартрӗ. Пӗрремӗш хут иртет пӗтӗм тӗнче шайӗнче. Ҫак фестиваль вӑл маларах тӑхӑрӑнмӗш ҫулсенчех пуҫланса кайнӑ. Мӗншӗн тесен хӑй вӑхӑтӗнче астӑватпӑр ӗнтӗ кӑштах пирӗн укҫа-тенкӗнчен ҫӗнӗ спектакльсем кӑларма кӑштах йывӑртарахчӗ. Ҫавӑнпа та эпир вӑл вӑхӑтра ҫак фестивале шутласа кӑлартӑмӑр. Куракансен ҫӗнӗ спектакльсем курас килет, анчах тепӗр кӑлараймастпӑр. Ҫавӑнпа та Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи пукан театрӗсем кашни кун пӗр-пӗрин патне куҫса ҫӳресе кашни хулара тӗрлӗ спектакльсем кӑтартрӗҫ. Вӑл кашни ҫулах иртеҫҫӗ пирӗн апрель уйӑхӗнче ҫак фестиваль. Ун хыҫҫӑн те вӑхӑт нумай иртрӗ. Унтанпа кӑҫал вара пӗрремӗш хут пирӗн пата пӗтӗм тӗнчерен нумай-нумай ют ҫӗршывсенчен килекен ушкӑнсем пур. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш хут иртет пӗтӗм тӗнчери пукане театрӗсен фестивалӗ Шупашкар хулинче. Хамӑр хулара Атӑл хӗрринче тӗп пляжпа юнашар икӗ сцена лартнӑ. Унта кашни каҫ вӗсем ют ҫӗршывран килнӗ хӑнасем те хӑйсен пултарулӑхӗсене, хӑйсен спектаклӗсене тепӗр хут выляҫҫӗ. Кам театра лекеймест, паллах, унта кашни каҫ пырса курма пултараҫҫӗ. Унта вӑл тӳлевсӗрех. Театрсенче те тата урамра та. Урамра, паллах, кашни кураканах, кашни кӑмӑллакан кашни каҫ пырса пӑхма пултарать. Юрий Филипповпа манӑн ӗҫтеш Марина Карягина тӗл пулнӑ. Унпа йӗркеленӗ «Вести» интервью кӑларӑма ҫурла уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче тӑхӑр сехет те 25 минутра пӑхма сӗнетпӗр. Пылак юратакансен паян хӑйне евӗр уяв – хӑмла ҫырли варени кунӗ. Ӑна 2015 ҫулта кулинарсен интернет-пӗрлешӗвӗ пуҫарнипе ирттерме пуҫланӑ. Тӗрӗссипе вара ӑна халалланӑ ятарлӑ кун ӗлӗкех пулнӑ. Уява ун чухне анлӑ та шавлӑ паллӑ тунӑ. Хӗрсем хӑмла ҫырли тӗммисем тавра карталанса ташланӑ, каччӑсем такмаксем каланӑ. Нумай ҫул каялла вӑл вӑрман ҫимӗҫӗ шутланнӑ. Каярах кӑна сад-пахчара лартма пуҫланӑ. Хальхи вӑхӑтра хӑмла ҫырлин ҫӗршер сортне кӑларнӑ. Вӑл тутлӑ та сиплӗ пулнине пурте пӗлеҫҫӗ. Ӑна ҫисе тӗрлӗ чир-чӗртен сывалнӑ ҫынсем. Хӑмла ҫырли шӑнса пӑсӑлнинчен, ӳслӗкрен лайӑх, иммунитета та ҫирӗплетме пулӑшать. Унран варени пӗҫереҫҫӗ, ӑна типӗтеҫҫӗ, шӑнтса хураҫҫӗ. Паян шӑпах хӗле хатӗрлесе хунӑ пылак ҫимӗҫе астивсе пӑхма, хӑна пуҫтарма юрать. Ҫакӑнпа кӑларма вӗҫлетпӗр. Малалла ҫанталӑк ҫинчен. Ӑнӑҫлӑ кун пултӑр.